Ya, di damang dohot dainang, tarlumobi hita na manghobasi di minggu sadari on. Jumolo ma taparade roha dohot pingkiranta, amang inang. Jumolo ma hita martangiang. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa Debata Amanami, di bagasan Kristus Jesus Tuhan sihophop sipalua hami. Mauliate dohot puji-pujian ma tongtong disombahon rohanami tu adopanmu, di saluhut asi ni roham dohot denggan ni basam, na sai tongtong mangaramoti dohot mandongani ngolunami. Hami Tuhan parhaladom, rap dohot ruas ni huriam saluhutna, HKBP Pondok Bambu. Di bagasan hahipason, di bagasan gogo nang las ni roha hami mangula angka siulaonnami, manghobasi di tonga-tonga ni huriam, dohot mandalani ari-ari ni ngolu na pinasahatmu. Mauliate ma di Ho Tuhan. Tarlumobi ma apala di partingkian ombas manogot on, di ari Minggu, ari na pinarbadianmon di ngolunami. Nunga marsaor hami Tuhan, marhite aplikasi Zoom di peribadahan Minggu Umum ni huriam HKBP Pondok Bambu. Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami ngolunami. Hami parhaladom na marhobas di ibadah Minggu sadari on. Di amangnami, Amang Sintua DHM Sirait na gabe liturgis. Amangnami, Amang Sintua Henry Sirait, pembaca warta. Suang songon i nang amangnami, Amang Sintua Enrico Siahaan, na gabe song leader, MC ni ibadahnami di partingkian Minggu sadari on. Suang songon i Tuhan nang au naposom. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami ngolunami. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami parmingguonnami on, sian na mamuha sahat tu na paujungkon. Pasu-pasu Tuhan alat-alat teknologi na hupangke hami di huriam HKBP Pondok Bambu, nang di saluhut huriam na adong di Distrik 8 DKI Jakarta on. Asa martupa ma Tuhan di bagasan haulion, di bagasan hadengganon, na sai tongtong Tuhan gabe puji-pujian, hasangapon di goarmu, las ni roha dohot pasu-pasu tu parngoluonnami ruas ni huriam rap dohot parhaladom. Sai sungguli roha nang pingkiran ni angka ruas ni huriam Tuhan, asa hobas jala ringgas Tuhan di na laho parsidohot di ulaon parmingguon di partingkian ombas sadari on. Ho ma na manggomgom ngolunami di bagasan damem dohot tiur ni roha nang pingkiran, di bagasan panuturion ni Tondim Tondi Parbadia i. I ma Tuhan na margogehon hami jala na paborhathon hami laho marhobas di Minggu manogot on. Sian na mamuha sahat tu na paujungkon, Ho ma Tuhan dongannami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan, sihophop sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Parhalado pasahathon selamat ari Minggu tu sude ruas na mandohoti parmingguon on. Martua ma angka na ro di bagasan Tuhan i. Andorang so tamulai, parmingguonta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Horas ma di hita saluhutna ruas ni Tuhanta na hinaholongan. Nang pe hita marminggu di bagasta be, alai ndang mangkurangi las ni rohanta laho mamuji Tuhanta. Nuaeng taparade ma rohanta laho mandohoti parmingguon on. Topik minggunta sadari on i ma hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhan i. Ingkon sude do hita manatap tu Tuhanta, jala olo mangulahon hata na nidok ni Kristus i, i ma uluan ni huria i. I do na gabe kunci hasadaon dohot hadameon di bagasan hurianta. Jadi, taauhon ma hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhan i. Jala tapuji ma Tuhanta marhite ende, Haleluya, tapuji ma. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma angka na mauas male mida hatigoran, ai pabosuron do nasida. Martua ma angka na ias tondi, ai idaon nasida do Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, sai lehon ma tu hami roha na togu, na badia, pingkiran na denggan dohot roha na ringgas pasauthon ulaon na denggan. Sai lehon dame tu hami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangondingim. Sai marsigantung tu hatam ma hami maradophon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi ma hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik palimahon sahat ro di patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong. Paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolbagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabuka be ma Bibelta, Hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on. Tarsurat di buku Musa Parjolo, bindu 32, ayat 13 sahat ro di ayat 21. Buku Musa Parjolo, bindu 32, ayat 13 sahat ro di ayat 21, tajaha ma marsorinsorin. Laos marborngin disi do ibana sabornginna i, dung i dipambuat ma nasa na dapot tanganna, bahen sileanlean tu si Esau hahana i. 200 hambing boruboru, jala 20 hambing tunggal, 200 birubiru boruboru, jala 20 birubiru tunggal. 30 unto panusuan rap dohot anakna, 40 lombu jala 10 jonggi, 20 halode boruboru rap dohot anakna 10. Dung i dipasahat ma tu tangan ni angka naposona pulik be saparduan, jala didok ma mandok angka naposona i: Pajolo hamu ma taripar, jala marholangholang bahen hamu saparduan. Dung i ditonai ma parjolo i ninna: Molo pajumpang ho dohot dahahang si Esau i, jala disungkun ho: Naposo ni ise do ho, jala tu dia ho laho, jala ise nampuna on angka na di jolom on? Dohononmu ma: Si Jakob naposomi do nampunasa, silehonlehonna do i, tinongosna tu rajakku si Esau i, jala ida ihut dohot ibana di pudinami. Suang songon i ditonahon dohot tu na paduahon i, dohot tu na patoluhon i, dohot tu sude angka na mangadu angka parduaan i, ninna ma: Hatangkon ondeng ma dok hamu tu si Esau, molo tung pajumpang hamu dohot ibana. Ihut di pudinami dohot si Jakob naposomi, i ma dok hamu. Ai ninna rohana do: Padengganonku do rohana marhitehite silehonlehon na diadu di jolongku, dung i pe asa idaonku bohina, anggiat mira bohina marnida ahu. Jadi taripar ma silehonlehon i di jolona, marborngin di parsaroan i ianggo ibana sabornginna i. I ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di hurianta. Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu 18 Juli 2021. Yang pertama, nama Minggu. Pada hari ini, Minggu 18 Juli 2021, adalah minggu ketujuh setelah Trinitatis. Topik minggu ini, kesatuan dan damai dalam Tuhan. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat, 23 Juli 2021, mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan 21 WIB, akan dilaksanakan PA online dua kelompok. Kelompok 1, sektor 1 dan 3, dan kelompok 2, sektor 2 dan 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Yohanes 6 ayat 23 sampai dengan ayat 35, dengan topik Allah memelihara umat-Nya. Yang ketiga, jemaat meninggal. Telah kembali ke pangkuan Bapa di surga, Bapak Manimbul Purba manang Ompu Rumondang Maria Jayanti Purba, pada hari Minggu 11 Juli 2021 pada usia 88 tahun, dan telah dimakamkan pada hari Senin 12 Juli 2021 di TPU Menteng Pulo. Alamat keluarga, Jalan Haji Dogol, Komplek Guru SMA Negeri 71, Sektor 2, WIK 7. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu menyampaikan turut berduka cita. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kekuatan dan penghiburan bagi keluarga yang ditinggalkan. Yang keempat, jemaat baru. Telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Pondok Bambu, keluarga Ibu Nyonya Mindo Romauli Pakpahan boru Sitohang, bersama dua orang anak laki-laki dan satu orang anak perempuan. Mereka pindah dari GPIB Menara Imang. Alamat keluarga, Perumahan Duren Sawit Baru, Blok A 7, nomor 8, Duren Sawit, Sektor 2, WIK 5. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Tuhan Yesus memberkati keluarga. Yang kelima, Dewan Diakonia atau Seksi Pendidikan. Sesuai dengan program Seksi Pendidikan tahun 2021, bahwa tahun ini gereja kita melalui Seksi Pendidikan akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi yang berprestasi dengan kriteria penilaian sebagai berikut. Untuk SD, minimal nilai rata-rata 88. Untuk SMP, minimal nilai rata-rata 87. Untuk SMA IPA, minimal nilai rata-rata 86. Untuk SMA IPS, minimal nilai rata-rata 87. Untuk SMK Teknik, minimal nilai rata-rata 86. Untuk SMK Sosial, minimal nilai rata-rata 87. Bagi siswa-siswi yang nilai raportnya sesuai dengan yang tertera di atas, dapat menyerahkan fotokopi nilai rapor semester terakhir kepada sekretariat gereja mulai pada Minggu 18 Juli 2021 sampai dengan batas akhir penyerahan pada Minggu 1 Agustus 2021 atau selama periode 2 minggu. Pemberian penghargaan dilaksanakan pada saat ibadah umum tatap muka dibuka kembali. Yang keenam, persembahan untuk Komisi Beasiswa. Pada hari Minggu, 25 Juli 2021, kita akan mengumpulkan persembahan untuk keperluan pelayanan Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu. Marilah kita memberi dengan sukacita. Yang ketujuh, surat masuk. A. Diterima surat dari HKBP Distrik 8 DKI Jakarta perihal pemberitahuan tentang revisi pelaksanaan rapat pendeta distrik, bahwa pelaksanaan rapat pendeta distrik yang dilaksanakan pada hari Rabu sampai dengan Jumat, 21 sampai 23 Juli 2021, yang seharusnya dilaksanakan di Novotel Bogor, tetapi setelah memperhatikan kondisi yang berkembang saat ini, serta keputusan pemerintah terkait PPKM darurat COVID-19 dan keputusan MPSD 8 DKI, maka rapat pendeta distrik dilaksanakan secara virtual pada meeting room melalui aplikasi Zoom. Surat terlampir. B. Diterima surat dari Kantor Pusat HKBP Pearaja Tarutung tentang bantuan sosial di masa PPKM darurat. Surat juga bisa kita baca pada lampiran ibadah yang sudah diberikan. Yang kedelapan, himbauan untuk mencegah, mengendalikan, dan memutuskan rantai penyebaran COVID-19 yang pada saat ini mengalami lonjakan yang tinggi, apalagi dengan adanya virus varian baru yang sangat mudah dan cepat menular. Maka dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu agar mematuhi prokes yang ada, yaitu gerakan 5M. Yang pertama, memakai masker. Yang kedua, mencuci tangan. Yang ketiga, menjaga jarak. Yang keempat, menjauhi kerumunan. Yang kelima, membatasi mobilisasi dan interaksi. Demikian himbauan ini disampaikan agar kiranya seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu mematuhinya. Tuhan Yesus menjaga, memelihara, dan menguatkan kita untuk melalui masa-masa ini. Yang kesembilan, jemaat sakit. Yang pertama, Bapak Sintua Insinyur Y.H. Siahaan, sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Wisma Atlet Jemaat Sektor 1, WIK 3. Yang kedua, Saudari Sintia Sihombing, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, WIK 14. Yang ketiga, Bapak Paurat Sianturi, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 1, WIK 3. Yang keempat, Ibu Nyonya Rima Melati Sianturi boru Tampubolon, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 1, WIK 3. Yang kelima, Markwino Sianturi, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 1, WIK 3. Mohon doa jemaat untuk kesembuhan mereka. Yang kesembilan, keuangan untuk huria 12.005.000 rupiah, ke pusat 1.001.000 rupiah, DSH 2.144.000 rupiah. Total semua 15.150.000 rupiah. Demikianlah warta jemaat minggu ini, kiranya semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Huria ni Tuhanta, rim ma hita jongjong. Siala naung jumolo donganta sahuria dialap Tuhanta, i ma amanta Manimbul Purba, na di ari Minggu tanggal 11 Juli 2021. Taboan ma di tangiangta, anggiat keluarga na ditinggalhon dipargogoi Tuhan. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be, dung i rap marende ma hita Sai Masipadaan ayat 1 dohot ayat 3. Hundul ma hamu. Huria ni Tuhanta, naeng begeonta ma hata ni Tuhanta na pinasahat ni Amang Pandita Pandiangan. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 277, ayat 1 dohot ayat 2, marsada roha hita. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Suang songon i nang hahaanggi na pinaribot. Taparade ma Bibelta. Turpuk jamita di hita di minggunta di bagasan sadari on, Minggu papituhon dung Trinitatis. I ma na sian Epesus bindu 2, mamungka ma i sian ayat 11, tolhas ma i tu ayat 22. Songon on ma didok disi, amang inang, hujaha ma di tongatonganta, jala tapaihutihut ma. Dipasada saluhut di bagasan Kristus. Dibahen i, hamu sipelebegu hian, na targoar na so parsunaton, digoar angka na somal didok parsunaton na pinatupa ni tangan di sibuk i. Ingot hamu ma. Ndang parjambar di Kristus hamu uju i. Di balian ni harajaon Israel do hamu. Jala ndang taruli di angka parpadanan bagabaga. Soada sihirimon jala soada Debata di hamu di tano on. Alai anggo nuaeng di bagasan Kristus Jesus do hamu. Jala dao pe hamu najolo gabe dipajonok mudar ni Kristus i do hamu nuaeng. Ai Ibana do pardameanta. Dung dipasada na dua i, jala ditantangi dorpi parholangan i, i ma hamusuon i. Ai di bagasan dagingna do diloha Ibana patik i, i ma angka tona dohot aturan, asa ditompa di bagasan dirina na dua i, gabe sada jolma na imbaru pajongjong dame. Jala dipadenggan do na dua i di bagasan daging na sasada i tu Debata, binahen ni silang i. Ai disi do dipusa Ibana hamusuon i. Dung i ro ma Ibana mamaritahon dame di hamu angka na dao, dame nang di angka na donok. Ai marhite Ibana adong do dalan manopot Ama i di hita na dua ragam i di bagasan sada tondi. Asa ndada be angka paisolat hamu manang panginsua hamu, angka dongan saharajaon raphon angka na badia do, jala dongan sabagas ni Debata. Ai dipauliuli do hamu di atas ojahan ni angka apostel dohot panurirang. Kristus Jesus sandiri do batu parsuhisuhi disi. Di bagasan Ibana do martomu sandok bagas i jala lam ganda, gabe joro na badia di bagasan Tuhan i. Di bagasan Ibana do nang hamu rap dipauliuli, gabe parmianan ni Debata di bagasan Tondi i. I do sahat ni turpuk i, amang inang. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, adong do sada kata na didok eksklusivisme. Sikap eksklusivisme. On ma sikap na patuduhon na so mangkalomohon parsaoran yang terbuka dengan sesamanya, yang selalu membuat sekat-sekat pemisah antara yang satu dengan yang lain. Sikap yang demikian inilah, amang inang, yang tertanam, yang ada dalam benak orang-orang Yahudi zaman itu, yang ada di jemaat Efesus. Eksklusivisme yang merasa dirinya yang paling benar, yang merasa ajaran agama yang dianutnyalah yang paling benar. Sehingga orang yang datang dari luar dirinya sulit sekali untuk diterima. bangkol rohanasida, roha ni halak Jahudi on, manjalo angka donganna na so Jahudi. Nang pe yang sudah sama-sama Kristen pada saat itu. Tertanam sebuah konsep bahwa mereka adalah umat yang kudus. Bangso na badia do hami. Umat pilihan Allah yang telah diasingkan, dibedakan dari bangsa-bangsa yang lain. Sehingga, amang inang, sulit bagi mereka untuk menerima orang lain atau yang kita sebut tadi non-Jahudi untuk masuk ke dalam komunitas mereka. Bahkan mereka menganggap najis orang-orang Yahudi tersebut. Kalaupun orang Yahudi bersedia menerima orang-orang non-Yahudi ini, tentu dengan syarat mereka harus mau mengikuti tata cara Yahudi. Seperti dikatakan tadi dalam nats kita ini, amang inang, sunat dan hukum-hukum yang lain. Yang memang sunat dan hukum-hukum yang lain ini ukurannya adalah ukuran lahiriah. Amang inang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, konsep pemahaman seperti itu telah menimbulkan persoalan di tengah-tengah gereja Efesus pada saat itu. Sebab anggota jemaat di Efesus terdiri dari bukan saja orang-orang Yahudi, melainkan juga orang-orang non-Yahudi. Selain menimbulkan kebingungan, hal ini juga telah memunculkan perselisihan di antara mereka. Gabe adong persoalan, gabe adong perbolat-bolatan di nasida. Itulah sebabnya, amang inang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, di dalam surat-suratnya, Rasul Paulus merasa perlu, merasa sangat berkepentingan untuk membahas tentang persatuan orang Yahudi dan non-Yahudi. Hasadaon ni halak Jahudi dohot na so Jahudi. Dan salah satu surat yang membahas hal yang demikian, amang inang, adalah surat Efesus ini. Turpuk jamita na tabege di partingkian ombas Minggu sadari on. Salah satu pesan yang sangat sentral dari surat Efesus ini adalah bahwa Kristus telah melakukan rekonsiliasi, bahwa Kristus telah melakukan rekonsiliasi, perdamaian antara jemaat Yahudi dan non-Yahudi ke dalam satu tubuh melalui karya keselamatan yang dilakukan di kayu salib. Jadi nunga dipasada be halak Jahudi dohot na so Jahudi di ulaon panobusion na pinatupa ni Kristus Jesus di hau na pinarsilang i. Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dinding pemisah antara orang Yahudi dan non-Yahudi. Orang non-Yahudi ini disebut sebagai orang yang tidak bersunat. Orang yang tidak bersunat. Dibahen i hamu sipelebegu hian, na targoar na so parsunaton. Amang inang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, sunat adalah tanda lahiriah. Namun, arti dari sunat ini terlalu dibesar-besarkan oleh orang-orang Yahudi. Sehingga dengan jelas di dalam nats khotbah kita pada saat ini, di ayat 11 dikatakan oleh Rasul Paulus, dibahen i hamu angka sipelebegu hian, na targoar na so parsunaton, digoar angka na somal didok parsunaton na pinatupa ni tangan di sibuk i. Ingot hamu ma. Jadi inilah, amang inang, satu syarat, satu aturan yang nilainya memang nilai lahiriah yang dibuat oleh orang-orang Yahudi, bisa untuk menolak atau juga bisa untuk memasukkan orang-orang non-Yahudi, tetapi dengan syarat yang demikian. Bahwa Rasul Paulus menjelaskan bahwa ia tidak mementingkan sunat lahiriah. Yang ia pentingkan adalah sunat hati. Yang ia pentingkan adalah sunat hati. Juga dikatakan bahwa orang-orang non-Yahudi itu yang tidak termasuk kewarganegaraan Israel tidak mendapat bagian dalam ketentuan yang dijanjikan. Jadi memang, amang inang, aturan yang dibuat oleh orang-orang Yahudi ini sangat luar biasa sekali, agar bagaimana orang-orang non-Yahudi tidak dengan leluasa untuk masuk ke dalam komunitas orang-orang Yahudi. Yang sebenarnya syarat yang lahiriah ini dikatakan tadi sudah tidak kita perlukan lagi, sebab Kristus telah melakukan penebusan, telah melakukan keselamatan kepada orang-orang Yahudi dan non-Yahudi. Nunga dipasada be halak Jahudi dohot na so Jahudi di bagasan ulaon haluaon na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Memang, amang inang, terkadang dalam kehidupan kita ini, aturan yang dibuat oleh manusia itu lebih menyakitkan daripada hukum yang dibuat oleh Allah. Aturan yang dibuat oleh manusia jelas tadi untuk memisahkan, untuk membuat sekat-sekat, Tetapi aturan atau hukum yang dibuat oleh Allah adalah untuk mendamaikan dan mempersatukan. Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, ada dinding pemisah antara orang non-Yahudi dengan Allah. Memang itu disebutkan oleh Rasul Paulus yang dikatakan tadi, tanpa Kristus, tanpa pengharapan, tanpa Allah. Memang tanpa Kristus, tanpa Allah. Dan karena itu jelas adalah tanpa pengharapan. Paulus juga mengatakan bahwa orang-orang non-Yahudi atau yang disebut dengan kafir jauh dari Allah. Dao sian Debata. Sedangkan orang-orang Yahudi disebut dekat. Amang inang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, di ayat 13 dan ayat 17 ada di sana dikatakan istilah dekat dengan istilah jauh. Istilah jauh dan istilah dekat sering juga dipergunakan dalam Perjanjian Lama. Israel disebut dekat karena Tuhan memberikan hukum-hukum-Nya kepada mereka. Dekat dalam ayat 17 berbeda dengan dekat dalam ayat 13. Sekalipun disebut dekat, tetapi tetap ada dinding pemisah antara mereka dengan Allah. Sama seperti kalau kita ingat ketika penyaliban Yesus, ketika terjadi gempa, ada tabir pemisah antara ruang suci dengan ruang maha suci dalam Bait Allah. Namun amang inang, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, orang-orang non-Yahudi yang mempunyai dinding pemisah sekarang sudah dipersatukan, sudah didamaikan di dalam kasih yang daripada Allah melalui penyelamatan Kristus Yesus di kayu salib. Ini penting diberikan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Efesus kala itu, supaya mereka bersama-sama, baik Yahudi dan non-Yahudi, hidup di dalam kerendahan hati dan tetap mengingat kasih Allah yang telah diberikan kepada mereka. Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, apa yang dilakukan? Apa yang dilakukan oleh Kristus? Dapat kita lihat di ayat 15 dan 16. Ada tiga hal yang dilakukan, yang dikerjakan oleh Kristus kepada kita, kepada Yahudi dan non-Yahudi di kayu salib. Yang pertama dikatakan, Yesus membatalkan hukum Taurat. Yesus membatalkan hukum Taurat di ayat 15. Selain membatalkan hukum-hukum yang memisahkan Yahudi dan non-Yahudi, seperti hukum sunat dan makanan halal haram, Yesus juga membatalkan fungsi Taurat sebagai jalan keselamatan. Karena memang kala itu, amang inang, Yahudi di dalam pemahaman keagamaan mereka, holan na mangulahon patik do boi taruli haluaon. Hanya melakukan hukum Taurat. Jalan satu-satunya keselamatan adalah melakukan hukum Taurat. Itulah yang selalu diajarkan, itulah yang menjadi pemahaman baku di dalam kehidupan keberagamaan orang-orang Yahudi. Tetapi fungsi Taurat sebagai hukum bagi umat Allah tetap berlaku sebagai petunjuk hidup baru. Jadi kalau kita ingat pernyataan Rasul Paulus, dikatakan oleh Rasul Paulus bahwa patik i holan siparorot, hanya sebagai siparorot dia di tengah-tengah kehidupan kita. Rasul Paulus bukan hendak mengatakan tidak berguna, tetap berguna, tetap bermanfaat, dan tetap harus kita pedomani itu sebagai petunjuk hidup baru. Tetapi hukum Taurat itu fungsinya hanya sebagai petunjuk hidup baru, bukan sebagai jalan keselamatan. Bukan sebagai jalan keselamatan. Yang kedua, amang inang, yang dilakukan Kristus untuk mempersatukan kita, untuk mendamaikan kita. Tuhan Yesus menciptakan satu umat yang baru. Masih tetap di ayat 15. Semua etnis Yahudi atau non-Yahudi dipersatukan menjadi satu umat di dalam dan oleh Yesus Kristus. Namun ini tidak berarti bahwa Yahudi dan non-Yahudi bersatu membentuk etnis ketiga. Bukan. Atau hilangnya etnis Yahudi dan non-Yahudi. Bukan. Etnis Yahudi tetap Yahudi, etnis non-Yahudi tetap non-Yahudi. Yang dibatalkan adalah ketidaksetaraan di hadirat Allah. Jadi, nunga dos be hadirion ni halak Jahudi dohot non-Jahudi angka na porsea i di adopan ni Debata. Sudah dipersatukan. Tidak ada lagi perbedaan, tidak ada lagi perbolat-bolatan kelompok ini dan kelompok itu. Tetapi sudah menjadi satu di dalam Kristus Yesus. Dos sarupa do hita di adopan ni Debata, baik Yahudi, baik non-Yahudi, baik laki-laki, baik perempuan, sama-sama setara di hadapan Allah. Dan yang ketiga, Yesus mendamaikan etnis Yahudi dan non-Yahudi dengan Allah. Ayat 16. Nga dipasada be. Nga dipadame be, amang inang. Itulah tiga hal yang dilakukan, yang dikerjakan oleh Yesus Kristus di kayu salib untuk mempersatukan, untuk mendamaikan umat Allah dengan Allah, dan juga untuk mendamaikan manusia dengan manusia. Jadi ndang adong be parbolat-bolatan jolma i dohot Debata, jolma i dohot jolma i, alai nunga dipasada nasida di bagasan holong dohot asi ni roha na dipadame marhite haluaon na pinatupa ni Kristus Jesus. Bapak, Ibu, dan saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, sekarang umat yang telah didamaikan Kristus disebut dalam tiga istilah kata. Yang pertama, di ayat 19, amang inang, umat yang telah didamaikan Kristus itu disebut sebagai kawan sewarga. Kawan sewarga Allah. Asa ndada be angka paisolat manang panginsua hamu, angka dongan saharajaon, raphon angka na badia do, jala dongan sabagas ni Debata. Jadi, sebagai kawan sewarga Allah dan juga menjadi anggota kerajaan Allah yang hidup di bawah pimpinan dan hukum-hukum Allah. Tentunya adalah hukum kasih. Ini yang selalu ditekankan oleh Rasul Paulus. Kita harus hidup di dalam hukum kasih. Kasih kepada Allah dan kasih kepada sesama manusia. Holong tu Debata, jala holong tu dongan jolma. Ai pargabus do halak, didok holong rohana tu Debata, hape dihosomi donganna jolma. Jadi hukum kasih itu benar-benar murni. Tidak dalam kepura-puraan kita lakukan, kita praktekkan, kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita. Tetapi memang benar-benar kasih yang sempurna, kasih yang sejati, kasih yang agape yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Sebagai kawan sewarga, sebagai anggota kerajaan Allah, dan juga disebut sebagai keluarga Allah. Sabagas. Bapak, Ibu, saudara dan saudari, dari ketiga kata ini, ini menunjukkan bahwa kita umat yang percaya kepada Yesus Kristus benar-benar milik Allah sepenuhnya. Parnampunaon ni Debata na singkop do hita di Debata. Sebagai anggota keluarga Allah secara otomatis, relasi antar etnis pun diungkapkan dengan istilah saudara. Dongan. Umat yang didamaikan itu juga disebut sebagai tempat kediaman Allah. Gabe parmianan ni Debata, inganan ni Debata. Martudu-tudu ma on amang inang, dongan sahaporseaon, bahwa kita adalah bait Allah yang kudus. Pamatang ni Kristus. Bapak, Ibu, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, umat yang diperdamaikan itu dilihat sebagai bait Allah dalam perjanjian baru. Penggenapan perjanjian Allah itu bukan pada bangunannya, tetapi pada persekutuan yang hidup dari anggota keluarga Allah yang didasari oleh pemberitaan janji Allah melalui para nabi dalam perjanjian lama dan kesaksian para rasul dalam perjanjian baru tentang Yesus Kristus. Jadi, Bapak, Ibu, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, setiap orang Kristen adalah batu yang tersusun bagi bait Allah. Batu yang tersusun bagi bait Allah. Kalau dahulu orang-orang non-Yahudi yang tidak bersunat beribadah dalam bait Allah secara terpisah, Maka sekarang bukan saja tidak ada dinding pemisah, bahkan mereka menjadi batu-batu penyusun bait Allah. Hita ma batu parsuri i. Jala Kristus Jesus ma ojahanna di tonga-tonga ni huria i. Karena itu, Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dipersatukan dan didamaikan dalam Tuhan. Yang pertama, gereja adalah tubuh Kristus. Semua anggota-anggotanya, baik orang Yahudi maupun non-Yahudi, orang-orang yang percaya dipersatukan oleh kasih Kristus dengan darahnya yang kudus. Karena itu, kita dipanggil menjadi alat Tuhan yang menyaksikan kasih Kristus di tengah-tengah dunia ini. Itulah makna yang pertama dari topik minggu kita. Kita dipanggil menjadi alat Tuhan yang menyaksikan kasih Kristus di tengah-tengah dunia ini. Yang kedua, keragaman dalam jemaat bukan untuk membuat anggota jemaat membandingkan diri satu dengan yang lain. Bukan juga untuk menciptakan persaingan dan perpecahan, melainkan membentuk kesatuan yang disebut sebagai tubuh Kristus. Dipasada jala dipadame gabe pamatang ni Kristus. Dan yang ketiga, Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, jangan ciptakan tembok pemisah lagi. Karena tembok pemisah itu sudah dilenyapkan oleh Yesus di kayu salib. Tetapi bangunlah tembok itu untuk hidup di dalamnya bersama-sama dengan orang-orang yang telah ditebus, yaitu melalui gerejanya. Dipersatukan dan didamaikan oleh Allah. Kita dipanggil untuk senantiasa hidup dalam kesatuan dan damai tersebut. Karena itu, Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, persekutuan kita, kesaksian kita, dan pelayanan kita kiranya semakin bertumbuh dan berkembang jika kita saling hidup dalam persatuan dan kesatuan itu. Kiranya Tuhan menyertai dan memberkati kita. Amin. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa Debata Amanami di bagasan Kristus Jesus Tuhan sihophop sipalua hami. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan. Di hataM naung huparsaulihon hami di tonga-tonga ni parsaoran parmingguon di bagasan minggu sadari on. Paingothon hami, naung dipasada Ho do hami jala dipadame Ho marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Ndang adong be Tuhan parbulat-bulatan. Ndang adong be Tuhan kelompok-kelompok. Ndang adong be Tuhan persaingan-persaingan di tonga-tonganami. Ala nunga dibuat Ho saluhutna i sian tongatonga ni hadirionnami. Naung dipatupa Ho jala diulahon Ho marhite haluaon na pinatupam di hau pinarsilang i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Ala asi dohot holong ni rohami di bagasan hasadaon, di bagasan dame ma hami tutu mangolu di tongatonga ni parsaorannami. Rap dohot Ho, suang songon i nang angka dongannami sahuria, dongannami sabagas, nang di tongatonga ni masyarakat pe. Sai tongtong ma di bagasan hasadaon, di bagasan dame hami marsaor dohot mangula angka siulaonnami. Pasupasu hami Tuhan, parhaladom rap dohot angka ruas ni huriam. Patau jala pargogoi hami Tuhan mangula angka siulaon jala marhobas di tongatonga ni huriam. Patupahon saluhut angka panghobasion marhite angka program kerja di tongatonga ni huriam di sepanjang tahun 2021 ini. Sai pasada rohanami parhaladom rap dohot angka ruas ni huriam. Sisada tahi, sisada pingkiran, sisada gogo, nang sisada tujuan ma hami tutu laho mamuji pasangap goarmu na badia i. Tuhan Jahowa Debata, huboan hami di tongatonga ni parmingguonnami on di tangiangnami, di angka amangnami dohot inangnami ruas ni huriami na di bagasan hagaleon Tuhan lehon gogo, na di bagasan arsak lehon Tuhan apulapul tu nasida, na di bagasan parsahiton Tuhan lehon hamamalum ni parsahiton. Tung manang aha pe parsahiton nasida, tarlumobi Tuhan di angka amang inangnami na terpapar ala ni pandemi sorimago COVID-19 on. Nunga dilehon Ho hamamalum tu angka amangnami dohot inangnami ruas ni huriami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Suang songon i ma nang di angka amangnami, inangnami, rap dohot angka haha anggi ibotonami, nang angka ianakhonnami na di bagasan parsahiton sorimago ni pandemi virus corona i dope. Huboan hami ma tongtong tu adopanmu nasida Tuhan. I ma di Sintia boru Sihombing, di amangnami Amang Paurat Sianturi, suang songon i nang di inangnami Rima Melati Sianturi boru Tampubolon, dohot ianakhonnami Markuino Sianturi. Asi ni roham dohot denggan ni basam ma Tuhan, na mangalehon hamamalu ni parsahiton di nasida. Pasupasuonmu Tuhan saluhut angka proses pangubation na dijalo nasida sian angka dokter paramedis. Molo tung nasida Tuhan isolasi mandiri di rumah sakit, suang songon i Tuhan nang isolasi mandiri di ganup tonga ni bagas nasida. Lehononmu tongtong Tuhan semangat, hiras ni roha dohot imun yang kuat di ganup nasida. Jala lehononmu pangkirimon na mangolu di nasida. Ai Ho do Tuhan pangubati na sumurung di tongatonga ni parngoluonnami. Ndang adong Tuhan parsahiton na so boi dipamalum Ho. I ma elekeleknami, pangidoannami, jala i ma pos ni roha dohot pangkirimonnami di Ho Tuhan. Sahat tu Ho ma ngolunami. Ai Ho do parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Jala Ho do mual ni pasupasu dohot asi ni roha. Marsigantung. Jala Ho ma sai tongtong Tuhan hupangasahon hami di ngolunami on. Tuhan Jahowa Debata, laos huboan hami angka amangnami, inangnami, angka ianakhonnami, hahaanggi ibotonami. Na tongon Tuhan berulang tahun di Minggu sadari on, tanggal 18 Juli 2021, sahat tu ari Sabtu tanggal 24 Juli 2021. Torop nasida Tuhan 28 halak. Tu Ho ma tongtong Tuhan hupasahat hami nasida saluhutna angka ruas di huriam on. Asi ni roham dohot denggan di basam ma na tongtong manggomgom nasida di bagasan holong, pandonganion dohot pangaramotion. Lehononmu hahipason, lehononmu umur na ganjang, lehononmu nang las ni roha, jala pasupasuonmu Tuhan saluhutna angka ulaon nang angka sangkap di tongatonga ni parngoluon nasida. Jala patuk Tuhan angka na ringkot sipangkeon nasida di tongatonga ni ngolu nasida Tuhan. Gomgom nasida di bagasan holong dohot asi ni rohami. Pasupasu hami saluhutna. Tuhan Jahowa Debata Amanami, laos mauliate tongtong di pandonganionmu di hami Tuhan, parhaladom na marhobas di Minggu sadari on. Di amangnami parjamita, di amangnami paragenda, na manjaha tingting, MC di tongatonga ni ibadah on, suang songon i Tuhan nang song leader dohot pemusik. Mauliate ma Tuhan di asi ni roham dohot di denggan ni basam, na margogoihon hami dohot patauhon hami gabe hasangapon, hamuliaon ma Tuhan panghobasionami di adopanmu. Jala las ni roha, huhut Tuhan gabe jamita na mangolu tu tongatonga ni parngoluonnami parhaladom rap dohot angka ruas di huriam, di hatam na badia naung saor tu tongatonganami. Jala sahaphon i Tuhan hatami di ganup roha nang pingkirannami, asa marparbue na uli na denggan i, na sai tongtong gabe pujipujian hasangapon di goarmu, las ni roha dohot pasupasu tu ngolunami. Tuhan, sai dongani ramoti hami ruas ni huriam saluhutna, sian sektor 1 sahat tu sektor 4, di masa sorimago ni pandemi virus corona on. Na sai tongtong dope Tuhan huadopi hami. Pos do rohanami Tuhan, asi ni rohami dohot denggan ni basami tongtong mian di ngolunami, na patauhon hami Tuhan laho taat dan tunduk mangulahon protokol kesehatan i. Jala molo tung Tuhan mangula hami di duru ni tonga ni bagasnami, sai tongtong ma dongani ramoti Tuhan, pargogoi. Jala molo tong pe Tuhan mangula hami di ganup tonga ni bagasnami, angka amang inangnami, angka ruas ni huriam saluhutna, tongtong ma patau nasida marlas ni roha mangulahon angka ulaon nasida i. Na sai tongtong Tuhan mangkorhon pasupasu dohot pujipujian hasangapon di goarmu. Tuhan, mangkilala jala mananda do hami di angka hahurangannami, di angka hadosaonnami. Sai jumolo sesa jala uras ma i, asa lam tama hami manjalo pasupasum. Lam tama hami jongjong di adopanmu, marsaor mamuji pasangap goarmu na badia i. Tangihon hami Tuhan, holan mangasahon goar ni Anakmu, Kristus Jesus Tuhan siongkop sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas. Horas, horas. Selamat hari Minggu. Baru bisa. Selamat hari Minggu semuanya. Selamat hari Minggu semuanya. Tuhan memberkati. Terima kasih, Amang Liturgi. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Duri. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Selamat hari Minggu, Palu. Selamat hari Minggu, Eda Mona. Selamat hari Minggu, Amang yang di Palu.